Na zajímavou vernisáž v Košicích vás zveme obrazem. W Muzeum Technicznym w Koszycach otwarta została wystawa pod tytułem Komunikacja wizualna. Swoją twórczość prezentują pedagodzy Atelieru Katedry Komunikacji Wizualnej Wydziału Form Przemysłowych Uniwersytetu Technicznego w Koszycach. Józef Haszczak, Paweł Rozlożnik, Andrzej Haszczak i Polak Władysław Pluta to artyści, którzy mają za sobą duże sukcesy. Dzisiaj przekazują swoje doświadczenia młodym adeptom sztuki. Inwencja i potencjał pedagogów potwierdza wybór z ich bogatej twórczości plakatów. Pod kierownictwem i fachowym okiem profesora Władysława Pluty, tak też w Krakowie znajdują się kontynuatorzy. W ramach międzynarodowego programu reform Uniwersytetu i europejskiego programu na zasadzie praktyki studentów, profesor Pluta gościnnie pracował w takich krajach jak na przykład Francja, Anglia i innych krajach europejskich, również w Kanadzie i Chile. Na swoim koncie artystycznym posiada 200 plakatów wydanych drukiem, mnóstwo wizualnych znaków, różnych typów loga, projekty graficzne książek i albumy. Wielokrotnie nagrodzony za ilustracje do książek. Do wystawy pedagogów niedługo dołączą studenci ze swoimi pracami.